Auriak ailokonyo ajaikin toma aurianet na da itemokinitai anu kec kanu aitemitem ainiŋosia kede ajukis na apolon na esomero, osomero lo Agule Primary School, ojai Agule Town Council, o district alo Pallisa, ŋesi etikadiki eŋarenok lo district alo Pallisa, kacut Senior Education Officer Agnes Lukendo, keda atupiton LC5 Marilyn Alupo, lu da ajaas toma aurianet na. But it is my surprise this time. Eumokit lolo nesana. The number is a bit disappointing. Ile namba lo imam ituŋa mam euriakan ipoltos. And yet, the meeting is very, very important. Ate meeting lo arai ne epol agogoŋ noi. The number that was present that last year, that attended, was very good. Namba lo ituŋa na ajaas ekaru je pwaka de pan ekaru alo. I don't know whether it was a poor mobilization this time round. Or maybe because children are in their holidays. Enakitos nema auriak akosane, AGM ojaas idwe osomero. Do idwe ŋun esijukar so atanyaraun kes akokan. Welo lolo ana, ebekit iyeŋete idwe, eraas auriak so reluctant. Esenak auriak mam epontos. Konye itamit nu tamana kere awear emesej kiŋa. Keduboŋut idwe osomero. Ejaas awarikakin idwe ŋun ibaluan ainar kes bin ituptub kes nu. Ebala ebe duc kesi kwape lu eyatos nuka asioman, apotu kesi koramat ituŋa aidar idwe ojok mere ainap anapito naka atube, na da ebala ŋesi bon ebe mam ŋesi akoto aisisiaun bon ebe moi epotu idwe amoŋikin osomero, adumun lu ipesur ice epotiete ibore yen ebuni amonaar eŋaren kec. Keeping children is not easy. But you remember, I kept on sensitizing on radio. We were emphasizing the issue of security of our children. Etas kesi aisiitinikini yesi, keda aiseketenikini yesi akiro nikamutos okide. We don't want children to come and when we check, they are pregnant. Mam so ikoto idwe lo aboŋun keda kwekes mokosi bodo kwana. Also encourage you to make sure these children behave well during holidays. Apotu kesi isitikitos esubebe itesada idwe nejoko. Especially by putting on decently. Ainap ejok. We are really against children putting on short, short dresses. Oŋodia ŋesi abala bon ebe esomero lo Agule, ŋesi ejaas keda auriak 120, konye 85 bon apotu ojaikinos toma aurianet. Mika, ejesu Oŋodia, kwa aina kusiri masai, elukuyi. Ara kudo ngani ne kulani kala kene kwa ajioreke, lali mi, angere Oŋodia, ni chukua yule ne. Yule. Acamakisio kidwe administration esomero handling. Arai mam ikoni kon kumatiro lebela onema kule. Arai erai emwalimu na anyoun. Mam ijaikinit so ebe ece emwalimu kere ebe so auriak aikonai aitac. Ilosi so kwana aboŋor ebe aite kwana nupe ejeni nyo apugan bon. Lo da arai epejonon lo aŋosibib kotoma aurianet na Simon Okia, orai da LC3 lo Agule Town Council, ŋesi abala bon ebe otupitete nu adautu auriak aitolomun kotoma omiting alo, ilosi do kwana ŋesi aitosoma task forces lu kolete esomaete ipotoloi, kanu ayuar ituŋa apakio nu ebaga, aanyun bon ebe kesi ebe erimorete ocalo paran, kanu atukun iboro ane ejaas auriak, aanyun bon ebe idwe kere ejaasi osomero. Etask force lo bian secuari ŋai oni apaarasia lu ebaga, elosi aikopar araut etask force lo apaaran bon ebe etegiari asioman. Esabit edopet bon nesi inakinisio yesi, lo etupakin lo iyareit etask force ŋon, ijenete yesi lu apotu isomaunos apaarasia lu ebaga, apotu kere ikokolak okera, aŋedeŋeda irukut lo ikokolak Agule, kwana emonyet ice akaibo. Kotoma aurianet na, abuni da aitojokar arai bon ebe akoto idwe kere ajaikin toma akirot naka ainyam osomero, na da ebeitor kesi ailem ekiridit ikiloi 12, emaroge ikiloi 4, keda 9,000 lu apolon osomero, keda airigaun esomero, keda efence. Kanu TV East, Lawrence Okwakol, Kagule. Pallisa District.